Edwards. Baines i fentro trwy'r canol. Colli meddiant, mae Mark Williams i chwrdd iddi. Trwodd, Mendes yn erbyn y golwr, yn rhwydo! Paulo Mendes i drydydd o'r tymor i'r gŵr o Portugal. Ond y gwaith caled, y gwaith clyfar gan Mark Williams yn codi hwnna'n gelfydd i lwybr Mendes. Cosby'n fyr, nôl at McCarthy. I George Chwyth yn crymanu hon. Tuag at Lam. O'r Edwards i'r canol. O, ma'n y floedd o law, y man a law. Ryan Wollacott yn codi i fraich. Yn defnyddio i frach i daro'r bel, a mae'n gic o'r smotyn heb lawer o gwyno. Ond mae'n gyfle i Elliot Evans i union i'r sgôr, a mae'n gwneud ac yn dathlu'r ffaith fod yr ymwelwyr yn ôl i mewn i'r gêm. Evans, codi hon i'r canol, tuag at Will Evans. Miles Davies i'r canol, i creu lle i'r tanio! A'r myfyrwyr wedi dyblu 2 gôl mewn 2 funud. Miles Davies yn dathlu'r tro yma. A Miles Davies sydd yn sicr wedi derbyn cyfarwyddiadau i ymuno ar ymysodwyr yn yr ail hanner yma. Yn gwthio hunan heibio i'r amddiffynwyr. Yn creu rhyw fymryn bach o le ac yn tanio honna heibio i Roberts. Yn crymanu hon. Tuag at Wollacott a'r peniad i gefen y rwyd. A'r tîm cartre, nôl y gyfartal. Wollacott y tro cynta ac yn gosod honna yn gyfforddus heibio i lang y golwr. Warman. Ben Adam Hughes. Chwarae'r ar benthyg. Seintiau, mae Warman wedi gwneud yn dda. Taro pêl beryglus i'r canol. Baker yn troi am arbediad! Gwych gan Connor Roberts. Baker yn troi a tanio honna. Yn ffyrnig tua'r gornel. A pawen fawr Connor Roberts yn achub y tîm cartre. Joe Evans. Mwy o le, mwy o amser. I mewn i'r canol, y peniad yn wych. O, mae Baker yn ei ddathlu, nag yw. Liman i chwri gan y cynorthwyydd. Y cyfleiredd i Met Caerdydd, y symudiad gorau'r gêm. Yn dod i ddim byd yn y diwedd. Swn i'n edrych ar y gêm, swn i'n dweud oedd pwynt yn ffer i ddau gêm. Rwy'n rhaid i edrych ar y gol ar y penalty, ond i'n meddwl oedd hi'n penalty. Blaw fel y mai, a cymeriad da ddod yn ôl i sgorio i'r tîm 2-2. So ar ôl, point yn ffer. We were dominant today in everything that we did. I think I've had 2 shots and scored 2 goals, very similar to last week with Airbus. 1 shot, 1 goal. So we just spoke about that in the dressing room, that we need to be more clinical at both ends of the field. But it's sloppy goals we give away, one from our own throw-in and one from a set play. So disappointing. But yet again, we haven't lost, so it's a positive we can take from that. Gêm o'r wrsos nesaf yn Cyfyrddin, a gobeithio gwneud 3 pwynt yna. It's another point, whilst it could feel like 2 lost. It's another point away from home, so but it's important that we're not losing.